Yes, sir. Yes, sir. Please start. Okay. Actually, I just taking a 1 minute for introduce myself, Dr. Sitaram Mahapatra from Department of Chemistry, Revensa University. I am the in charge of IGNO Revensa University Center, and I would like to because I would like to thanks Dr. Tripathi for giving opportunity to conduct the online course in MA Psychology, and also I would like to thanks Dr. Mishra for giving consent to deliver the lecture on this MA Psychology, and also I thank learners for this online courses, and also I am giving the mic to Tripathi to say something. Thank you. Thank you, Dr. Mahapatra. Thank you very much for giving me an opportunity to come to this online platform and speak a few words to our learners of MS Psychology. Before I proceed, I must thank Professor Harish Chandra Mishra, our esteemed counselor, who is very much online. Uh, Yes. Dr. Mishra, you are welcome to IGNOU Regional Center. We are very much thankful to you for accepting our invitation. Thank you. Thank you, In sir. taking Thank you. taking a few class of MA Psychology and provide support service to the MA Psychology students. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you so much, sir. So, dear students, let me first of all welcome all of you to the first online academic counseling class being organized by IGNOU Regional Center, Revensa University, Cuttack, SC2102. And I am very much thankful to Dr. Mahapatra, our coordinator of IGNOU Study Center, Revensa University, to come forward. He is the first coordinator who has come forward to accept this particular challenge. Because everybody is now facing a lot of difficulties due to this pandemic, due to this COVID-19. Everybody is at home, and you are not able to come to your study center to sort out your academic issues. And many people may not have received the study material also as of now, because I am constantly getting feedback not only from the students but also from the parents of the students that they are facing difficulty. They are not able to decide as to how to go about this particular program, and this is a very critical time for all of us, not only you but also we, because every day we are sitting in front of the computer for not less than 8 to 10 hours. You see, I am talking of myself. Every day, 10 hours minimum, I am speaking. I am sitting in front of the computer in redressing student grievances or in attending some sort of meeting or web conference with the IGNOU headquarters or with different sections of the IGNOU fraternity. So I am very much thankful to you that at least you could come online to attend a few lectures. I cannot say this is a lecture; it is a counseling class, of course. No doubt there will be presentation from the side of our esteemed counselor, but also we'll be inviting questions from you. You can also put forth your grievances, your queries, not only about the subject but also about the system. If it will be system specific query, then our coordinator is there to respond to it. And if it is a subject specific query, our esteemed counselor, who is very much there online, will be able to respond to that. So that way it will go on. And friends, you see below, you don't feel that you are isolated. We are always with you, and it may not be possible to meet you face to face at the study center, but definitely through these kind of platforms like WebEx or Google Meet or in Microsoft Meet, we'll be able to reach out to you and we'll sort out your grievances. After the counseling sessions are over, maybe one session will organize specially for you to redress your grievances. That will be grievance redressal of MA Psychology students. So that will conduct for you. So uh, do not feel bad. You see, we are always thinking about all the learners. Therefore, I requested our coordinator, Revensa University, to start academic counseling, especially for MA Education and MA Psychology, because these two are most important programs as far as IGNOU is concerned.
and it involves some practical activities. Now practical activities are ruled out because in the online platform we have to decide the modalities as to how to conduct the practical activities. But till such time, let us concentrate about all the theoretical aspects. Okay. So thank you very much, Dr. Mahapatra, for creating this opportunity for our learners. And I would request all the learners to spread this particular message to all your fellow learners so that they should attend this kind of online classes in large number. Only 13 people have joined so far. It is showing in the laptop that only 13 people have joined so far. So students, please convey this message to all your friends and join from tomorrow onwards. Please join in large numbers so that the interaction will be lively and it will be enriching. So thank you very much, and welcome all of you once again from the side of IGNOU Regional Center, Bhubaneswar. Thank you. Thank you, Sir Professor Tripathi, to introduce all of them, and I also welcome to the our counselor, Professor Harish Chandra Mishra, to deliver the lectures on this class. Sir, hello, sir, Harish. Harish, sir. Sir, please switch on your microphone. Your microphone is mute. Yes, yes. Hello. Now, Dr. Mahapatra, you can also unmute. Dr. Mahapatra, you can also unmute his microphone. Are you able to do that? If you are not able to do that, you request him to unmute. Mishra sir, आपनकर microphone टिके unmute करंतु, mute हे जाइछ. Hello. Hello, sir. Is it audible? Yes, sir. Yes, sir. You can start it, sir. Now. Now, welcome to the students of MAPC. This side I am Dr. Harish Mishra, and I am assigned to discuss with you the MPC 001, paper MPC 001, and the paper is Cognitive Psychology, Learning and Memory. Is it audible to all of you? Yes, yes, sir. Now, as you know, this is a kind of not a teaching class, but a counseling class, and you are supposed to bring your problems to me, the questions, the part of the course that you have not understood, and like that. And let me first introduce what is cognitive psychology, and then I will tell you some of the important part of your syllabus that is being there in your book 1. This is your information processing book 1 that you have to refer to. First thing is cognitive psychology. What is that? I would like to bilingual because I understand that some of the things will be better communicated to you if I use Odia language sometimes. Now, cognitive psychology. In fact, cognitive psychology is a very recent and most modern approach in the field of psychology. Cognitive psychology organizes all the processes of the human behavior that begins from acquiring or getting the information as input to submitting the information, to disposing the information as an output. The entire process from beginning, getting the information from the environment, getting the stimulation from the environment, working on that, and finally storing that, keeping the information in the system, using it in the appropriate time, and finally to dispose the information as it is required when we need it is cognitive process. प्रथम आरंभ आमे
एनवायरनमेंट सहित इंटरैक्ट करी इंफॉर्मेशन ग्रहण करिबा थारू से इंफॉर्मेशन को नहीं साइट की रखिबा ताकू जहाँ ता ऊपर आमर काम करबा कथा करी फाइनली आमर आवश्यकता अनुसार ताकू डिस्पोज करिबा फ्रॉम बिगिनिंग टू एंड फ्रॉम इनपुट टू आउटपुट इज योर कॉग्निटिव प्रोसेस and hence as you understand cognitive process begins with attention. You attend to your environment, you focus on your environment, and then get information from the environment into your system by your sense organs. Your eye, ear, nose, all those sense organs give you a lot about your environment, give information or you get information from your environment to your sense organs, and then you begin processing them. During the process of attention, as you see, every moment, every time, any person is getting thousands of information from the environment, or which you can call the stimuli. He is getting numbers of stimuli from the environment. And in fact, most of those stimuli are not relevant to the person, are not required for the person to process. Then there begins the cognitive processes of attention by selecting the stimuli. जिते इनफॉरमेशन हम पाको आसुची जिते स्टिमुलेशन हमको हम पाको आसुची विभिन्न सेंस ऑर्गन माध्यम रे सब गुडाकर आवश्यकता सही समय रे हम भितरे नाही एवं हमर आवश्यकता अनुसार हम प्रथमे ताको सिलेक्ट करिया दिन चाहिए एंड दैट इज व्हाट इज अटेंशन प्रोसेस. By the attention process we get those information selected or we process those selective information from our environment and pass on them to the next level of processing. The first level of processing is attention, and it is largely a process of selection. There are other things being carried out also in the attention process, but the most important part of it is the selection process. Selection and elimination. Whatever is required, we receive them, and whatever is not required, we eliminate them. Am I audible? Students, am I audible to all of you? Yes, sir. Yes, sir. You are very much audible. You are very clear. Your voice is very clear. Please go ahead. Thank you. Now, once the attention process is over, then the next process, next cognitive process that we pass through is perception. Attention is over. We have received the stimulus. We have received the information from the environment, and now we have to get knowledge. We have to get aware of them, about those things. We have to process them for further requirement, further use, and that aspect is called the perception. Anything disturbing? And now, Mr. Subrat Martha, please switch on your microphone. So switch off your microphone. Please now, go ahead. Now, what about the perception? In perception, what we do, it involves two simultaneous processes. One, bottom up, and two, top down. In the bottom up processing, what we do, we put on the information that we have received from our sense organs into our system. And in top up part of the processing, what we do, whatever information, relevant skills, relevant processing works have been available in us through our prior exposure, prior knowledge, to our past experience, we bring them into focus. आगुरु आम पाखे जहाँ अच्छी जो स्किल अच्छी जो नॉलेज अच्छी जो प्रोसेसेस अच्छी जहाँ भी अच्छी वर्तमान जो इनफॉरमेशन आमे अटेंशन प्रोसेस रे ग्रहण कलु we apply those skills to the present situation, and that is a very dynamic processing work in the process of perception. समान इनफॉरमेशन समान जिनस तम पाखु जीव मो पाखु भी आसीबो, but we will not perceive them as same. Very common saying is that we perceive things as we are
and not as things are, because of this top-down aspect of processing. We have some prior knowledge, some prior experiences, some prior abilities, skills, and everybody uses those abilities and skills into the present conditions of elements or information that he has received, and then carry out his perception. Perception is actually a very higher level, complex mental processes that helps the individual to carry out the information processing in both objective and subjective way. Objective part of the perception is provided by the input system, by the bottom-up system, and the subjective part, the experience, the analysis, those are provided by the top-down part. And now perception helps the person to systematize, to organize, to carry out or to bring out the essentials of the information system. And once the perception process is over, completed, then the next thing is to carry those information into a storage system. And that storage system is called the memory system. And after perception, during perception, the memory system also works to make the information relevant, make the information accessible to the long-term memory, because long-term memory receives the information in a particular system, or you can call it in a particular power system, and therefore short-term memory, and then it goes to the long-term memory for storage. And memory is again a very, very complex and a very organized, systematic part of the human processing system, which helps the individual to keep the memory in store. And that is in the long-term memory. That is also a part of the cognitive processes. And once the things are there in the long-term memory, that serves the basis of your top-down system. Whenever anything else that is required by you for processing, for understanding, for disposing, you bring those knowledge available in the long-term memory to the part of the short-term memory, and then apply it for your purpose and working. And then language is another important part of the cognitive process, because we need certain kinds of elements, certain kinds of systems which we require to process in our cognitive approaches. Means we have to carry out our perception, we have to carry out our memory, everything has some aspect or related thing about the language. Language is just as much a vehicle to carry out all these processes. Although there are non-linguistic aspects of information processing, but language plays a very significant role in the processing of information. And therefore, language also, as a system of human ability, it also comes into the chapter of cognitive psychology. You must study also language in the chapter of cognitive psychology. And then comes finally the important aspect of the cognitive processes, the most important aspect of the cognitive processes, which we call the thinking and problem solving aspect. Thinking, decision making, problem solving, reasoning, all these things are very higher level of mental activity, which are also included in the part of the cognitive processes. What is thinking? When we use the information that is available with us to dispose of, to address to, or to bring understanding about anything that is there in our environment, that is our concern in our environment, that is a problem in our environment, that is an interest in our environment,
or that is anything of concern about us. Whenever I am giving, supposing I have an examination, I have to appear at the examination. I have to think about, I have completed my study, but I have to think about how to face the examination. What are the kinds of questions I am supposed to get in the examination? What are the kinds of, in what way I will have to organize my answer? Beginning from small issues and problems to critical and difficult issues and problems, we as human beings, we need thinking, decision making, analysis, whatever, and finally we dispose our problems. And therefore, this is the process, or these are the processes, beginning from attention, attention as the input system, beginning from gathering information till we are able to get our problems solved, to dispose our issues, to finally undertake whatever we want to do, is our cognitive processes. And this is just a simple model I have discussed about what is the cognitive process. You begin as attention, you get information, sometimes also without having information obtained from the environmental sources. You can generate information from yourself, implicitly, subjectively, and then carry on your thinking, and that is also cognitive process. It's not that every time you have to get some kind of information from the environment in order to carry out your cognitive processes. Sometimes also cognitive processes are internally managed and internally taken over, that kind of thing. And now with this introduction, let me come to your book 1 about what are the kinds of things. And if anybody has any, can I interact with the students if they want to ask anything, any part of the course in the book that they want to be clarified to them? Is it possible? Hello. ପିଲାମାନେ interact କରିବା possible କି? Am I audible? Mahapatra sir. Hello. Hello. Acha now. Is it going well? Hello. Hello. हाँ शुभुची ठीक रे हेलो पिलाମାନଙ୍କୁ ठीक रे शुभुची की Yes, sir. You are audible. हाँ then I must continue with your book. Do you have to ask any specific question? Actually, sir, today we only know about the cognitive psychology. What you say? cognitive psychology part 1 I am teaching. Yeah. କିଛି ପଛରେ ମୁଁ ନହେଲେ important ଜିନିଷ ଗୁଡାକ discuss କରି ଯାଉଛି. Sir, ଆପଣ discuss କରନ୍ତୁ because we have no book, so we don't know what is in the book. ଆଚ୍ଛା ହଉ I have a book. I will be discussing with you. Okay. And the book, let me tell you about the book. The book begins with the first objectives of this book, then cognitive psychology and introduction. The Yes, first sir. part of the book is cognitive psychology and introduction. Sir. Achha, I have introduced what is cognitive psychology. Cognitive psychology is our information processing system from beginning with the input system as attention process till thinking, reasoning, decision making, and effecting out our the results in order to get our problem solved, in order to get our concern over, like that. ଆମର ସବୁ ଆବଶ୍ୟକତା ପୂରଣ କରିବା ପାଇଁ mental processes ରହିଛି. Attention, then perception, then learning, then memory, then thinking, reasoning, like that. It all a cognitive process. Hello. Then next part of the thing is research in cognitive processes.
cognitive psychology has been very widely developed during the last 50 years. 50 वर्ष धरिकरी cognitive psychology रे बहुत research होइकरी it has become an well developed psychological system. एवं जो रिसर्च होची कॉग्निटिव साइकोलॉजी रे तमर पार्ट रे अछि कोन कोन डिस्टिंक्ट रिसर्च मेथड्स तमर यूज हबो कॉग्निटिव साइकोलॉजी रे कोन कोन methods of research available to deal with cognitive psychology to deal with cognitions of the human beings. One, the first method is experimental method. Experimental method has been widely used in cognitive psychology. And one of the most significant area in which experimental method has been used elaborately is memory, is learning. The history of learning, memory, thinking, all these areas, large scale experimental method apply. Ebinger is a famous name in memory experiments. He is a person who has discovered the nonsense syllables in order to carry out experiments in memory. Similarly, Pavlov, learning ray, Skinner, Tolman. There are many people who have carried out experiments, and nowadays also experiments in cognitive psychology has been widely used, the experimental method, and probably it is the most adequate and dependable method to study cognition of human beings. Then you have to read about experimental method and its use in study of cognitive psychology. While you will be answering on this question of experimental method, you have to say what are the different kinds of experiments being conducted, what are the different types of experimental designs that can be used in studying cognitive psychology, what are different issues and problems, phenomenon in cognitive psychology, so that those can be studied, how experimental method has been used, what are the advantages of this method, what is independent variable, what is dependent variable, all those things you will have to study in order to explain the use of experimental method in cognitive psychology. Tapare asila next. Self-report method. Bartaman, there is a very popular approach to study the human processes or psychological processes in human beings. But बहुत popular method, largely used method, जोटो हमें self-report method बोली कहबू, जो थे questionnaires, schedules, interviews are being used to understand the cognitive processes. मने करो academic stress of school students. हमें जानना भी चाहिए. That is also a part of knowing the cognitive happenings of the students, cognitive processes among the students. And we have certain different types of questionnaires to ask the students. जे तमे क्लास रे बसिला बेले तुम केमिति लागुची, तमे ऑनलाइन प्रोग्राम अटेंड कला बेले how do you feel about the program. तेणु these are called some of self-report methods. Self-report methods are rapid, profoundly used nowadays because experimental method is actually time-taking, costly, and difficult. Research has nowadays taken up research methods, self-report, questionnaire method, schedule method, interview method, and all those kinds of things. That is a new approach, and that can also be applied to cognitive psychology. And now then another method is called the case study method. I am discussing about the things that is there in your book syllabus. Now the case study method. When we are concerned about some specific group of people, specific individual, or
specific problem or issue about cognitive psychology. For example, supposing we are interested to know the cognitive functioning of mentally retarded children, then we can go for case study method. Supposing we are interested to understand the cognitive mechanism of a gifted child, processing skills of a gifted child, of an invulnerable child, whatever, when we are interested in some specific issues and where we can have to choose people, some people in that area, and then go about our study, those are called case study method. And it is a very detailed method. It is a very pinpointed method. It has very lots of advantages about some kind of issues and problems. And then naturalistic observation. That is also another important method, can be used in the study of cognitive psychology. What is naturalistic observation? When you do not take the conditions of learning into an artificial environmental condition. Sometimes the experimental approach to cognitive psychology is criticized as being artificial. ମୁଁ ଗୋଟେ ପିଲାକୁ ଆଣିକିରି ତାକୁ ନନସେନ୍ସ ସିଲେବୁଲ କେମିତି ପଢିବାକୁ ହବ ଲାବୋରେଟୋରୀରେ ପଢିକିରି ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ କରିକିରି ମେମୋରି ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ କରୁଛି. People will say the student is not supposed to learn nonsense syllable. Why do you use nonsense syllable as a material? ତାର ତ ଜୀବନରେ nonsense syllable use କରିବାର ତାର ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ. ତେଣୁ I am bringing the person into an artificial condition and thereby developing a theory or knowledge which is not actually relevant. Some people say like that. But beyond that, experimental method has its own advantages. Despite all these criticisms, it is experimental method which has actually enriched the subject matter of psychology. Now about naturalistic observation. What we do? We do not bring the participants into an artificial setting of the laboratory, but we understand their mechanisms, their processes in the place where they are naturally in their school, in their classroom as they learn, in their home as they practice their homework, whatever is our interest. When we pick up them at their own place, when we observe them at their own system, we call it a naturalistic observation. And naturalistic observation has also found to be a very significant research method in cognitive psychology. Then another approach is psychobiological research. मते टिके मझरे मझरे फीडबैक मिलले बेटर होता. मते कि हेलो स्टूडेंट्स, हेलो. अच्छा, anyway, psychobiological research. Hello. Yes, sir. Is it going well? Yes, sir. Yes, sir. We are getting out. No problem. I must continue like this. Okay, okay. Thank you. The next is psychobiological research. In fact, the new branch of cognitive psychology has developed, which is called neurocognition. Neurocognition means your entire cognitive network, processes, implications, applications, whatever you think of, is being managed and controlled by a neurological system in your body, in your brain. Means like the hardware part of the computer, you are not aware about what is the hardware system of the computer and how it is working to help you manage all your softwares. And like that, your brain is consisting of a neurological network
which is useful. जो ब्रेन रो जो न्यूरोलॉजिकल नेटवर्क अच्छी तमर एंटायर बायोलॉजिकल सिस्टम रो जो काम अच्छी इंक्लूडिंग योर इलेक्ट्रोकेमिकल सिस्टम और बायोकेमिकल सिस्टम सब मिसिक तुम सिस्टम टाक एंड कॉग्निटिव प्रोसेस को कैरी आउट कर फॉर्मलाइज कर तेणु in order to understand the basic part, basic hardware part of your cognitive processes, there is a new development in cognitive psychology which is called the neurocognition, the science of neurocognition or neurocognitive psychology, and research are being taken in those areas, and there are specialized scientists who are called neuroscientists, there are specialized scientists who are called neurocognitive psychologists, and like that, and they are carrying out research to know how your brain as a system is helping you to process your information, and that part of the research. And like that, there are also computer simulation approach in the study of cognitive psychology. What is computer simulation approach? Largely mechanically, a human being, the system of a human being can be broadly compared to the functioning and working of a modern computer. You know what is the capacity of a modern computer, what is the magic of a modern computer, you are always aware of. And that is what is also, although the brain is much above, much beyond a computer system, human brain is much powerful than even a modern computer system, but there can be some comparability, and we can understand some aspects of the human behavior, human system, by simulating it with computer. And those kind of research which use computer and artificial intelligence as the sources in order to understand the human cognition, those methods are called computer simulation method. With these, I completed the research approach, and then comes domain. We have cognitive psychology कहले ता भितर कौन कौन सब आसुची, कौन आसुची बही तुम जो बही पाइब देखिए तुम गोटे चित्र अच्छी कौन कौन एरिया आज ए कॉग्निटिव साइकोलॉजी भितर को एरिया सब आसु स्टडी मेजर एरियाज कौन मु केते तुमको कहि देछि, किंतु वर्तमान मॉडर्न कॉग्निटिव साइंस हैज आल्सो इंक्लूडेड सम अदर एरियाज. तुमरो गोटे बही रे गोटे चित्र अछि जो उतरे तुम तो बही चित्रटा मु देखै परिबिनी और वीडियो रे देखै हबो जे वीडियो तो ऑन अछि. इज इट विजिबल? is the picture visible to you? Yes, sir. हाँ, just you see. ए चित्रटा देखि जे तुम बही रे अछि मु तुमको कहिबी. सर टिके ऊपर को आनंतु कैमरा को. हाँ सर देखा गला. सर सर अच्छा ठीक अछि, बहीटा पाइला पर देखियो, हम खाली बुझै दउछि कोन कोन अछि. आज्ञा. रहुछि कॉग्निटिव साइंस रे अटेंशन मु कहि सारिछि, परसेप्शन मु कहि सारिछि, थिंकिंग एंड कांसेप्ट फॉर्मेशन मु कहि सारिछि, रिप्रेजेंटेशन ऑफ नॉलेज एंड मेमोरी मु कहि सारिछि, कॉन्शियसनेस, कॉन्शियस अवेयरनेस, इमेजरी, लैंग्वेज, ये सब रहिला परे कॉग्निटिव साइकोलॉजी रे गोटे पार्ट होछि मतलब डेवलपमेंटल साइकोलॉजी. डेवलपमेंटल साइकोलॉजी कॉग्निटिव साइकोलॉजी रे गोटे पार्ट एई बाटे रे होछि कोन ना इट इज ए ग्रोथ प्रोसेस. 5 वर्षर पिला जहा कॉग्निटिवली 10 वर्षर पिला सेया नुही, 15 वर्षर पिला सेया नुही, 30 वर्षर मनुष्य सेया नुही, 60 वर्षर मनुष्य सेया नुही. We are also developing as a cognitive mechanism. अन्य बाटे तो हमें डेवलप करूछु. There is different kinds of development, and the cognitivity is also a process of development across our lifetime. तेणु जो पार्टटा हमें जानिए को पड़िबो through developmental psychology of cognition. 10 वर्षर पिलार मेंटल स्ट्रक्चर कौन, प्रोसेसेस कौन, ऑपरेशंस कौन, जोटा कि आमे पढ़िछु पियाजेस थ्योरी. पढ़िबो तमे जदि न पढ़िथिबो मध्ये पढ़िबो पियाजेस थ्योरी ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट.
सेंसरी मोटर, concrete operational, formal operational, एगुड़ा पढ़िब सब पर तेणु डेवलपमेंटल साइकोलॉजी इज आल्सो ए पार्ट ऑफ कॉग्निटिव साइकोलॉजी एंड देन ह्यूमन एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जोटा मु कहली कंप्यूटर एंड इट्स एस्पेक्ट एंड नाउ द मोस्ट इंपोर्टेंट डेवलपमेंट इन कॉग्निटिव साइकोलॉजी इज कॉग्निटिव न्यूरोसाइंस ए चित्र रे कॉग्निटिव साइकोलॉजी रो जहाँ जहाँ इंक्लूडेड एरिया स्टडी एरिया मु कहि प्रथम रु कॉग्निटिव साइकोलॉजी इज ए बिग अम्ब्रेला consisting of several aspects of psychological study ए चित्र रे से बहिरे तुमर देई देइची कोन कोन एरिया रहिबो एबो या देरु क्वेश्चन हबो जे व्हाट आर द सब्जेक्ट मैटर ऑफ स्टडी इन कॉग्निटिव साइकोलॉजी तमे प्रतिटी विषय रे किछि लिखि बुझेला न Yes, sir. हां परसेप्शन सरला माने तुम लिखे पड़बे यार ए क्वेश्चन वाइज मु कहि दोची इथर क्वेश्चन जे तळे आसीबो जे कॉग्निटिव साइकोलॉजी रो स्कोप ऑफ स्टडी कोन बा सब्जेक्ट मैटर कोन बा एरिया ऑफ स्टडी कोन तमे सेतरी ये ऑल दिस एई चित्रटी ही एक्सप्लेन करिवो जे कोन कोन अछि अटेंशन कोन तार काम कोन डेवलपमेंटल साइकोलॉजी केमिति यूजफुल सब एंड देन कम्स एको एक्सप्लेन करिवो एटा सब बहिरे भी एक्सप्लेन तुम बहिरे सब फैक्ट सब एस्पेक्ट विषय टिके लिखा है तुम ताको पढ़िबो यू गो अबाउट योर आंसर एटा गोटे क्वेश्चन नै पारिबो तुम देन नेक्स्ट हला ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ कॉग्निटिव साइकोलॉजी अच्छा ब्रीफ हिस्ट्री रे कोन कॉग्निटिव साइकोलॉजी कथा जदी आमे जिबु बहुत पुराना इश्यू माने साइकोलॉजी रो आरंभ पूर्व मध्य there was kind of debate, there was kind of issues on cognitive psychology, and those issues are like nativist and empiricist issue. मन कर नेटिविस्ट इंपिरिसिस्ट इश्यू कौन जो इश्यू टाकू आमे हेरिडिटी एनवायरनमेंट इश्यू हिसाब रे नेचर नर्चर इश्यू हिसाब रे आमे आगुरु जानिछु जार अर्थ होला जे हमर जो कॉग्निशन हमर जो ज्ञान हमको जो नॉलेज जो आउको आमे जाउछु सेटा कोठो आसुची इंपिरिसिस्ट माने कहउचंती दोज आर फ्रॉम द सोर्सेस ऑफ आवर एक्सपीरियंस लाइफ प्रोसेस एक्सपीरियंस प्रोसेस ता भितरे स्कूल बापा माँ कॉलेज समाज समस्त ठारू आसिकिरी आमे आमर कॉग्निशन बा ज्ञानर परिसर वृद्धि करूछु दैट इज द सोर्स नेटिविस्ट माने कहउचंती जे नॉलेज इज इनेट आमर मनीष जन्म हेइछु आमर गोटे जन्मगत साब्यस्त अछि आम ज्ञानर परिसीमा ज्ञानर तेणु दी जन जाक कंट्रोवर्शियल हेले मध्य बोथ एस्पेक्ट्स आर लाइक ट्रुथ ये कंट्रोवर्सी सब बेले अंडा आग ना कुकुड़ा आग जेमती इट्स एन बोथ आर इंपोर्टेंट देयर कैन नॉट बी hen without egg and there cannot be egg without hen सेमती both heredity and environment nature nurture nativist empiricist this is only a controversy in order to remain a controversy then এই ভলিয়া বিভিন্ন ইস্যুজ থ্রু আউট দ ডেভেলপমেন্টাল হিস্ট্রি আমার আসিছি এবং তা ভিতরে পয়েন্টস রয়েছে কগনিটিভ সাইকোলজি ইয়ারলি থটস এন্ড থিঙ্কিং যেটা মু বুঝেইলি নেটিভিস্ট এম্পিরিসিস্ট কগনিটিভ সাইকোলজি কগনিশন ইন রিনেশা এন্ড বিয়ন্ড দেন আসিব কগনিশন ইন দ ইয়ারলি 20th সেঞ্চুরি বহিরে जो फ्रेम रे हिस्ट्री की वर्णना करा हिची इयरली पार्ट रे केमिति स्टिमुलस रेस्पॉन्स थ्योरी बिहेवियरिज्म गेस्टाल्ट अदर साइकोलॉजिकल स्कूल से माने केमिति कॉग्निटिव साइकोलॉजी की प्रमोट कले beginning from structuralism functionalism behaviorism समस्त कॉग्निटिव अप्रोच से माने कर देइचंती एवं तापरे तो मॉडर्न कॉग्निटिव साइंस वर्तमान जुग रे कॉग्निटिव साइकोलॉजी रो स्थान कोन ये क्वेश्चन जेतोला आसीबो आज हिस्ट्री यू मस्ट बिगिन फ्रॉम द नेटिविज्म एम्पिरिसिज्म टू द मॉडर्न न्यूरो
and a computer approach to cognitive science. ସବୁ stage रे चारिटा stage बहिरे तुमर चारिटा stage रे ताकू history टाकू describe करिछि तमे चारिटा stage लेखिकरी ताकू explain करिवो. The question will be like this: what is the history of development of cognitive psychology? बहिरे स्मूथली भल भाव लिखाई जेहेतु यहाँ काउनसिलिंग क्लास मु तो डिटेल कहि परिबिनी समय तो निश्चय भाव गोटे क्लास रे गोटे यूनिट मते कवर कर जियो पड़िबो तेनु तुमको एतिकी मु कहूची जे बहिरे लिखाई खाली आइडियाज गुडा दउची क्वेश्चन कोन पड़िबो एवं केमि तुम ताको आंसर करिवो. हिस्ट्री पढ़िले चारिटा फेज रे बिगिनिंग फ्रॉम इयरली फिलोसॉफिकल फेज टू मॉडर्न न्यूरोसाइंस एंड कंप्यूटर फेज तमे ताको एक्सप्लेन करिवो. गोइंग वेल anything. Swagatika Namdev. Yes, sir. Going well. Yes, sir. Now, key ideas in cognitive psychology. Cognitive psychology रो key ideas कौन सब अच्छी? एटा ला तमरो unit 5. जो थे कि about modern cognitive science, that is neuroscience, computer simulation, and neuroscience and computer technology. এই গুলা जोटा कि तमे सेपटे मते डिस्कस करिछ. Then that finishes the part of the thing about it, and it is called let us sum up. Sum up रे तमे जहा देखिला कथा देखितम. तापरे next unit आसीगला. से unit रो next part आसीगला. Information processing in learning and memory. मु कहि सारी छी learning and memory cognitive process रो important aspects dita. We see and hear, we perceive as we like to perceive them, and then we learn, and then we memorize. And now learning and memory. Memory रो प्रथम जिनस हला you must know the structural aspects of the structural component of the human memory process. यार क्वेश्चन केमती आसीबो what is memory? Discuss the structure of human memory. कौन कौन मेमोरी रे स्ट्रक्चर अछि? मेमोरी रे मेजर तीनटा स्ट्रक्चर सेंसरी मेमोरी, शॉर्ट टर्म मेमोरी एवं लॉन्ग टर्म मेमोरी. हेला सेंसरी मेमोरी कौन? When you receive the information, I have already told you, you also know it, that you receive the information through your sense organs. तम आखि, नाक, कान, पाटी, skin, एई माध्यम रे you come in contact with your environment and you get your information from the environment through these sense organs. यदि कौन तुमको गोटे बासना हला, then you are getting it through your nose. तेणु से information तुम एई माध्यम रे पाउछ. एवं एई सिस्टम भितरे किछि समय पाई fractions of a second से information ता रुहे, retain हुए, so that you apply your screening mechanism to receive information from them. जेते information आसीची सब गुड़ाक तुमर आवश्यक नाही, तेणु किछि समय से जगार रखी सिलेक्शन बा स्क्रीनिंग प्रोसेस माध्यम रे you bring out the relevant information to your short term memory, and that screening, that part of the memory is called sensory memory. तमरो जो सेठी रहिछि जो मेमोरी जो समय तक सेठी रहिबो, that is your sensory memory. And the basic function of the sensory memory is the selection and elimination. शहेटा इनफॉरमेशन आसिला ता भितर तमरो इंपोर्टेंट पांचटा दरकार ताको बाछिबा एवं ताको शॉर्ट टर्म मेमोरी की पठेइबा is your memory process, and that part is your sensory memory.
थरे सेंसरी मेमोरी के जो जिनस आसे से बहुत क्षणस्थायी किछि समय पर्यंत रुहे तापर से ऑटोमेटिकली वैनिश करि जिवो आउ से जिनस परवर्ती समय रे अब तुमको मिलिबो नाही तापर सेंसरी मेमोरी the part of the information will go to the short term memory STM, and in fact STM is the actual working, the executive part of your memory system. तमे information को लेकर कौन करिबो, how will you utilize it, what will you develop out of that information, what basis you will prepare from that information. जिते प्रकार काम दरकार इनफॉरमेशन उपरे ताकू शॉर्ट टर्म मेमोरी रे करा जाए शॉर्ट टर्म मेमोरी रे एनकोडिंग व्हाटएवर द काइंड ऑफ प्रोसेसेस करी करी इनफॉरमेशन को तमे जेमती रोसई घरे जोठी किचनेट अछि सेही जगह रे सब जिंस तयारी होउची हेकरी फाइनली जाउची सेमती शॉर्ट टर्म मेमोरी स्टोर होइछ वर्किंग स्टोर एवरीथिंग is carried out in that short term store functioning is carried out in that short term store एवं करि सरला परे short term memory रे the processing final हला परे the final product of the memory is available तमरो मेमोरी रे जो फाइनल प्रोडक्ट से शॉर्ट टर्म रे अवेलेबल हला then it will pass on to the long term memory for storage सेठी जाई करी तार appropriate storage रे रहिबो एवं once it is there in the long term store it will be permanent and whatever is done in the short term store then once things are over it will be again the system will be clear and again new work will begin. Therefore short term memory has also a very limited operational time. गोटे मिनिट भितर सब काम सार दबो तापर काम शेष एवं एठी गोटे इंपोर्टेंट प्रक्रिया होय जहाको हमें ट्रांसडक्शन बोली कहू जोटी कि तमर लॉन्ग टर्म रे जो जाई कि मेमोरी रहिबो तमे को इन्फॉर्मेशन ता विजुअली आसुची को इन्फॉर्मेशन ता ऑडिटरली आसुची दे मस्ट बी कन्वर्टेड इनटू वन फॉर्म ऑफ एनर्जी and that electrochemical energy and that will be stored in the long term system and that changing process of all forms of energy into electromagnetic energy electrochemical energy is called transduction. तापरे गला long term memory carries out the process of an organized store. It has an unlimited capacity. A human being can put any length of information in the long term memory and then information for your current use you bring them back to your short term memory for use. You cannot use your information directly from the long term memory. तो long term memory जहाँ अच्छी ताकू short term memory के आनिले ही को व्यवहार करी पाए जोटा कहा जाए retrieval process. That is also an important process. तमे बेले बेले परीक्षा देला बेले तुमको तो मु पढ़ीଥିଲି सब जानिଥିଲି किंतु मोर मन it is there in the long term memory but you are not able to retrieve. Retrieval is also a time process through several mechanisms and cues that you have to carry out. With these kind of things I said completed about memory and the question will be what is memory? Describe the processing information processing system of memory or describe the structure and the function of memory. सेठी तमे तीनटा का स्टेज एवं तार प्रोसेस को एलाबोरेट करियो तापरे आसला Excuse me, sir. हां या Yes. If we can't use the information with LTM, then what is the importance of long-term memory? मान टिके आउट टिके क्लियर क्वेश्चन व्हाट इज जदि हम LTM रे इंफॉर्मेशन ता यूज करि पारुनो हां तार गुरुत्वटा कोन रहला उत्तरटा कोन रहला उत्तर हल्ला हमर एलटीएम रे जो इंफॉर्मेशन अछि से इंफॉर्मेशन को डायरेक्टली हमें सही जगह रु व्यवहार करि पारिबु नाही दैट इज व्हाट इज आवर मेकानिज्म आमे ताकू आनिबा पई यूज करबा को हेले आमे ताकू शॉर्ट टर्म मेमोरी के आनिबा दरकार शॉर्ट टर्म मेमोरी के आसिला परे ही से यूज हेई पारिबो
सर्ट टर्म मेमोरी के आनिबा पई जो प्रोसेस दरकार है सेटा को जाए रिट्राइवल बा टू ब्रिंग बैक रिट्राइवल माने फेरई आनिबा ब्रिंग बैक से जो फेरईबा पई आमे आमर स्टडी प्रोसेस भितर मेमोरी प्रोसेस भितर विभिन्न प्रकार मेकानिज्म यूज करि थाउ कोन मने कर मोर गोटे जिनिस मने रखिया पे मु गोटे क्यू यूज कली माने कर 5टा पॉइंट माने जो इंद्रधनुर 7टा रंग मने रखिया पे मु बाघ निश होला ना मने रखिली ताल दैट विल प्रोवाइड मी ए क्यू टू ब्रिंग माय नॉलेज अबाउट ऑल कलर्स ऑफ रेनबो ड्यूरिंग व्हेन आई नीड तेणु जिते लॉन्ग टर्म मेमोरी के प्रोसेसिंग करी इनफॉरमेशन दो सेते some mechanisms are created in order to bring them जदि सेटा ठीक रे न होईची ताहले आमे ताको सहज रे आनी पारु नाही आम भितरे थिले मध्य आम मेमोरी रे थिले मध्य बेले बेले वर्तमान आसीबनी पुनी भविष्य रे केतले पळे आसी दैट वी कॉल द फेल्युअर ऑफ रिट्रीवल किंतु मेमोरी रे अछि कारण थोड़े जो दिन तो लॉन्ग टर्म मेमोरी की है फेल्युअर ऑफ रिट्रीवल RETRIEVAL Again. Thank you, sir. Then तापरे मु तापरे आसुची सेही जो मु कहली एनकोडिंग स्ट्रक्चरिंग ऑर्गेनाइजेशन मेमोरी रो प्रोसेसिंग पढ़ा होची स्टोरेज रिट्राइवल सब अच्छी ए तमर जो बही दिया हो ए बही रे सब अच्छी केमती जाउची केमती इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग होची तमे याको सप्लीमेंट करि दिरे अन्य कोनोसी इंट्रोडक्टरी साइकोलॉजी बही पढ़ी कि याको सप्लीमेंट करि तारी हला अच्छा तापरे नेक्स्ट पार्ट आसिला अच्छा आउ अन्य जो माने अछंती आस्ते आस्ते पिला कमी गलेनी प्रथम रु 14 जन थिले वर्तमान 8 जन हे गलेनी अच्छा अन्य कोन तमे समस्त केही ए पर्यंत बही पाइनो हेलो बही काहा को मिलिनी Sir, मिलसी नहीं सर कौन तमर सब पचरी ए विषय कौन पचरिबार अच्छा वर्तमान आमे जिबा थ्योरीज ऑफ इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग विषय लर्निंग आउ मेमोरी रे जानिले आमे केमती इंफॉर्मेशन रिसीव करू ताकू केमिति प्रोसेस करी नै कि लॉन्ग टर्म मेमोरी रे पहुंचाऊ पुणी आवश्यकता बेले ताकू केमिति आनी कामरे लोकाऊ एई जो इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग होची भिन्न मनोविज्ञानी मानकर मत रही केमिति होची कोन होची प्रोसेसिंग तो समस्त को समान इनपुट हिसाब रे गला एवं आउटपुट हिसाब रे फेरिला राति दिन लगी बही पढ़िली मन रखिली बुझिली पढ़िली तापर जाकर परीक्षा हॉल रे बसिक लिखिली आउटपुट दैट इज हाउ इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग इज कैरिड आउट बट देयर आर सर्टेन काइंड्स ऑफ फर्दर एक्सप्लेनेशंस हमें जाऊ कहबो थ्योरीज ऑफ इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग तम बहिर 25(1) अच्छा ब्लूम्स टैक्सोनॉमी ऑफ कॉग्निटिव डोमेन ब्लूम कहिले जे हमर टैक्सोनॉमी कोन स्तर ऊपर को ब्लूम कहिले हमर जो कॉग्निशन अछि से सबु एंटायर कॉग्निशन गोटिए प्रकार जिनिस नुहे ता भितरे सिंपल जिनिस अछि ताठु आउरी कॉम्प्लेक्स जिनिस अछि ताठु आउरी एम्ति टैक्सोनॉमी ऊपर को हेकरी तार स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज एम्ति अछि एटा पे ताको स्ट्रक्चरल थ्योरी
বা ଦ ଟାକ୍ସୋନମି ଥିଓରି ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି। ତାଙ୍କ କଥା ଅନୁସାରେ ଦ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଲେବୁଲ ଇଜ କଲ୍ଡ ଦ ନୋଇଂ and simply requires a learner to repeat it back what was heard or seen. गोटे लेवल ऑफ नॉलेज है कॉग्निशन है नोइंग। मु गोटे एक्सीडेंट देखिली मते जने पचारिला तमे सेठी ठिया आइतलो से एक्सीडेंट केमिति हैला मु ताकू वर्णना करि पारिली से बुझी पारिला। एई जो लेवल ऑफ कॉग्निशन मोर रहिला गाड़ी आसीगला गाड़ी पिटी देला एमती हैला से पड़ी गला मु ताकू वर्णना करि पारिली दैट इज नोइंग बा नॉलेज। मु घोषिकी पॉइंट मन रखिक पलैली बही जहाँ लिखाई मु जाई परीक्षा लिखिदेली दैट इज द फर्स्ट लेवल ऑफ नॉलेज कॉग्निशन एंड दैट इज नोइंग। एंड देन सेकेंड लेवल ऑफ कॉग्निशन एज द टैक्सोनॉमी ऑफ ब्लूम इज कॉल्ड कॉम्प्रिहेंशन। मु केवल जानिलिनी मु बुझी पारिली मु या बुझी पारिली जे से जो गाड़ी ताको पिटी देला ये लोक निजे रास्ता रे ठीक रे चलौ नथिला से विदाउट सिग्नल डाहाण पटु आ पटु को मारी गला तेणु ताको गाड़ी पिटी देला। मु जदी एक कथा बुझी पारिली कहि पारिली आई हैव कॉम्प्रिहेंडेड द सिचुएशन। मु जदी परीक्षा हॉल को जिबा पूर्व मन मेमोरी उपरे कम डिपेंड करी मु बुझी जे केमते लेखिया को हबो मते जदी प्रश्न आसिला मु बुझीवा सामर्थ्य रु लिखि पारिबु तेनु आई हैव रीच्ड द सेकंड लेवल एंड दैट इज कॉम्प्रिहेंशन। एंड देन द थर्ड लेवल एंड द फोर्थ लेवल आर एप्लीकेशन एंड एनालिसिस। एप्लीकेशन लेवल कौन मु खाली बुझिनी मोर आवश्यकता बेले मु कामेरे लगेई पारिबी। मु एक्सीडेंट देखिली से रास्ता रे हठात बाँ पटु डाहाण पटु को मारी आसीबारु ताकू गाड़ी पिटी देला मु सिथु सिखिली जे रास्ता रे एई भलिया चलेइले एक्सीडेंट हबो एवं दुर्भाग्यजनक तेणु मु निजे चलेला बेले मु सिखिली से कथा आई एम एबल टू अप्लाई। मु परीक्षा पाई पढ़िली परीक्षा रे लिखिली साइकोलॉजी रे पढ़िथिली आज गोटे अन्य विषय रे एसे पढ़ी मु एसे रे मोर साइकोलॉजी रो ज्ञान को आनी के अप्लाई करी एसे लिखि दी पारली दैट इज एन एप्लीकेशन स्टेज। आई एम एबल टू अप्लाई और ट्रांसफर इन नॉलेज फ्रॉम वन स्टेज टू अनदर फ्रॉम वन सिचुएशन टू अनदर दैट इज एप्लीकेशन एंड एनालिसिस। एप्लीकेशन इज पॉसिबल when I have a complete analytical approach मु से ताकू केवल ता जहा अछि सेति की न देखि ता भितर थिबा जिंस को मु देखि पाछि एंड दैट इज एनालिसिस। तेणु एप्लीकेशन एंड एनालिसिस इज द नेक्स्ट फेज एंड देन द फाइनल फेज इज सिंथेसिस एंड इवैल्यूएशन। सिंथेसिस एंड इवैल्यूएशन अर्थ हला मोर समस्त ज्ञान बा आवश्यक ज्ञानर संज्ञा मानू को नहीं मु ताको समस्त की एकाठी करी ता भितर मु किछि ज्ञान बाहर करि पारुची किछि बुझी पारुची मु जहा जानि छि ताकू नै करी आउ किछि आगु को मो पे बुझिबार अछि से कथा मु बुझी पारुची। सिंथेसिस एंड इवैल्यूएशन जोटी की जो माने ज्ञानी जो माने विद्वान जो माने फिलोसोफर जो माने ज्ञान रो ऊर्ध्व जोटा जोटा मेटा नॉलेज बिले हम कहि पारि सिंथेसिस एंड एनालिसिस हला एटा हला ब्लूम्स टैक्सोनॉमी। सेमती स्टेनबर्ग आउ जनकर इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग अछि जोटा कि तमे तम बही रे पढ़िबो एता बेसी ये किछि नाही difficult किछि नहीं सही समान मॉडल 3 components works together to facilitate learning cognitive meta components are executive in nature meta component अछि एवं source component अछि developmental components अछि एटा को पढिले बुझी हो बेसी गोटे किछि difficult नहीं आपको जिबा को दरकार। तापर आसिला
तमरा ए जो पार्ट सेकंड पार्ट that is over. Now, neuropsychological basis of learning and memory. It actually a part of your syllabus जोटारे physiology, human physiology सहित memory learning केमिति related को आमर ब्रेन को पार्ट रे को सिस्टम रे लर्निंग रो कोन काम हुए मेमोरी रो कोन काम हुए दैट मींस यादरु क्वेश्चन आसिले तुमको मने रखियो पड़बो फिजियोलॉजिकल टर्म्स ऑफ द ब्रेन एबो को जागा रे कोन काम हुए एबो पर्टिकुलरली तमरो इथरे रहिछि ह्यूमन मेमोरी ब्रेन डैमेज एंड एमनेसिया हमें बेले बेले देखो जने जने लोक हठात तांकर आउ किछि मने नाही से किछि मने पकई पारेनी सेटा एक्सीडेंट रही पारे सेटा कोनोसी ऑपरेशनल ब्रेन ऑपरेशनल डेफिसिट रही पारे सेटा एजिंग रही पारे सेटा कोनोसी मानसिक माने स्ट्रेस बा कोनोसी दुर्भाग्यजनक घटना रु मध्ये आसी पारे जोथरे कि हमरो ब्रेन रो कोनोसी पार्ट कोनोसी एरिया कोनोसी सेंटर जदि फंक्शनल कैपेसिटी हरैला ताले हमें मेमोरी रो विभिन्न प्रकार रो प्रॉब्लम आसे एवं नेचुरल मध्य बयस बढ़िया संगे संगे वार्धक्य बढ़ी हवा संगे संगे मेमोरी रो विभिन्न प्रकार रो एमनेसिया आसे से एमनेसिया एवं को एमनेसिया कारण कोन कहार कोन सेंटर गोटे ब्रेन रो चित्र सहित डिस्क्राइब कराई छि मु तुमको चित्रटा एठी देखै दउछि माने पाखरे बही नाही ए चित्रटा इथरे प्रत्येक ब्रेन सेंटर अनुसार कोन कोन काम सेटा एटा देखै दिया ହେଲା वर्तमान पर्यंत आउ पचारिबार अछि ए लार्जली ए पार्ट रे एमनेसिया केमिति आमे भूलू जोटा कि माने नॉन कन्वेंस साधारण भूलबा तो अलग कथा जोटा कि कोन मेडिसिन रिएक्शन एक्सीडेंट वार्धक्य ऑपरेशन कौन सी कारण जो विभिन्न प्रकार एमनेसिया हुए एवं ब्रेन सहित तार केमिति संपर्क से वर्णना कराई छि इतरे बुझिवार किछि नै तुम खाली मन रखियो पड़िबो कौन होछि एवं प्रमाण सह रही विभिन्न प्रकार परीक्षा निरीक्षा द्वारा सब रही ई चैप्टरटा तुमरो इट्स ए वेरी मच मेमोरी ओरिएंटेड चैप्टर अच्छा आउ वर्तमान तुमको इमेजिंग एंड ह्यूमन ब्रेन मेमोरी एपिसोडिक टाइप्स ऑफ मेमोरी सेलुलर बेस्ड लर्निंग मेमोरी प्रोसीड्यूरल अच्छा आउ गोटे इंपोर्टेंट जिनस मु तुमको एथि भी कहूची टाइप्स ऑफ मेमोरी विभिन्न मेमोरी प्रकार अछि एपिसोडिक मेमोरी सेमांटिक मेमोरी प्रोसीड्यूरल मेमोरी एपिसोडिक मेमोरी हला कौन एग्जांपल सपोजिंग तमे गोटे मैरिज फंक्शन अटेंड करूछ देखुछ जे पुरोहित से तार सिस्टमेटिकली गोटे परे गोटे जिनस कहि चालुछ मीन्स he is relating an episodic memory तुमको जने आसी पचारिला जे तुम जो मैरिज फंक्शन जाइतलो केमिति लागिला तुम ताको वर्णना करि चालुछ विदाउट दैट मीन्स व्हेन यू आर रिटेनिंग an episode or an event in a regulated and formal way, you are using an episodic memory. And then एगुड़ा विशेष किसी ये परिवार नहीं एपिसोडिक and then semantic memory. Semantic memory हला the memory that is useful in a semantic हला language.
बा मीनिंगफुलनेस जेतेबेले गोटे कोनोसी मेमोरी तार मीनिंग जोगु तमरो तार मीनिंग वे रिलेटेड तम सहित because that is meaningful to you, it is a semantic memory. हाँ तापरे आउ इम्पोर्टेंट जिनसे केतटा अछि मु कहि देबी गोटे हला मॉडल्स ऑफ मेमोरी तमे देखिबो बही रे गोटे अछि वा एंड नॉर्मन मॉडल ऑफ प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेमोरी से जो चित्र रे मॉडल ऑफ मेमोरी एक डिस्क्राइब होची स्टिमुलस रु प्राइमरी मेमोरी रु रिहर्सल हेकरी सेकेंडरी मेमोरी फॉरगेटिंग हेची प्राइमरी लेवल ले फॉरगॉटन माने फॉरगेटिंग हेगा एटा कंपेयर करा जाय परिबो सेंसरी मेमोरी माने शॉर्ट टर्म मेमोरी एंड लॉन्ग टर्म मेमोरी सहित तापरे नेक्स्ट इंपोर्टेंट मॉडल जोटा कि वन ऑफ द मोस्ट इंपोर्टेंट मेमोरी मॉडल जोटा कि तमरो क्वेश्चन आसीबार संभावना अछि से हला एटकिंसन सेफ्रिन मॉडल ऑफ मेमोरी जोटा चित्र रे एक्चुअली मु बुझै परिबी मॉडल फ्लो चार्ट अछि से फ्लो चार्ट रे देखिबो तमे केमिति एक्सटर्नल स्टिमुलस आसुची एक्सटर्नल स्टिमुलस सेंसरी मेमोरी रे केमिति प्रोसेसिंग होउची सेठू डिलिमिटेशन वाली केमिति होउची ए गुला प्रोसेस रे से चित्र देखिबो ए जो पार्ट 1 बही तम पाखरे बही थिले ही एक्चुअली मु तुमको एड्रेस करि पाई था कि कोन स्पेसिफिक जिन को तुम पचरिया को चाहछो जेतु तम पाखरे बही नाही तम आउ कोन कुछ प्रश्न अछि यदि पचरा मु उत्तर देबी बेसिकली गोटे समरी वे जिन सेटा कवर करि गली लर्निंग मेमोरी एंड इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग एको कोन पचरिवार अछि पचर Sir, what is dementia? What is Dementia. dementia? Dementia है ଗୋଟେ unusual type of memory loss. Unusual type. ମାନେ ଯୋଉଠି କି ମନେକର ମୋର ଗୋଟେ ମେମୋରି ପାଇଁ ମୁଁ ଗୋଟେ ମାନେ ଓଲ୍ଡ ଏଜ୍ ରେ ଗୋଟେ ଡିମେନ୍ସିଆ ହୁଏ that is called dementia. ମୋର ସବୁ ଜିନିଷ ଠିକ ମନେ ରହୁଛି କିନ୍ତୁ କାହା ନାଁ ମନେ ରହୁନି Sir. ତେଣୁ any kind of abnormal memory loss is dementia. ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର ଡିମେନ୍ସିଆ ଅଛି ମନେକର ଗୋଟେ ପର୍ଟିକୁଲାର ବ୍ରେନ ସେଣ୍ଟର ରେ ଅପରେସନ ହେଇଛି ତାପରେ ସେ ଗୋଟେ ସ୍ପେସିଫିକ ମେମୋରି ଫଙ୍କସନ କରୁନି ତାର ମ୍ୟାଥମେଟିକ୍ସ କରିପାରୁନି ମିଶାଣ କରିପାରୁନି ମାର୍କେଟରୁ ଜିନିଷ କିଣିଲା ବେଳେ ପଇସା ହିସାବ କରିପାରୁନି that is dementia. ଗୋଟେ ଫ୍ୟୁଜ ଗୋଟେ abnormal ଟାଇପର ଡିମେନ୍ସିଆ ଅଛି ଜଣେ ଲୋକର ଗୋଟେ ପର୍ଟିକୁଲାର ଗୋଟେ ପିରିୟଡ 6 ମାସର ମେମୋରି କିଛି ନାହିଁ ସେଇ ପିରିୟଡ ରେ କଣ ହେଇଛି ସେଇ ପିରିୟଡ ରେ କଣ ଘଟଣା ସେ କିଛି କହିପାରିବନି ତେଣୁ these are all different kinds of dementia memory loss ମାନେ you can call it clinical or abnormal type of memory loss. Now any further question? Sir, its causes may be accidental or old age. Many things can be causes: disease, medicinal reaction, accident, operation in the brain, and large one of the most significant cause is aging. Aging hela par aste different memory functions re dementia हुए. Those are all normal. माने सब लोगों को हबनी मनकर Alzheimer is a kind of disorder which is a large scale dementia. कि ओल्ड मनकर Alzheimer's disease अछि एटा dementia किछ memory loss ए हला तार कारण आउ कोन प्रश्न की पचरी जो मनकर जहा प्रश्न पचरिबार अछि पचार ये यूनिट 1 माजी सारी देली Sir, को sir, can you explain the stage model of memory with example? माने जो कोन सेंसरी मेमोरी शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉन्ग टर्म मेमोरी Sir, जो मॉडल दी थी तार को ठीक है वो example. मॉडल माने एटकिंसन सेफ्रिन मॉडल Yes, sir. Yes, sir. एक्चुअली एटकिंसन सेफ्रिन मॉडल तक बुझे पहले तुम तार जो फ्लो चार्ट तो देखिए पड़ियो मैं देखौ जी फ्लो चार्ट ता जदी तुम फ्लो चार्ट देखि पारुछो
सर मो पाखे तो फ्लो चार्ट अछि अच्छा हो अच्छी यदि जो मानक पाखरे अच्छी मु कहि दउ देखो एग्जांपल मु एक्चुअली तुमको एटकिंसन सेफ्रिन मॉडल हिसाब रे मेमोरी विषय रे किछिटा कहि देछि तथापि मु एबे कहि दउछि देखो प्रथम फ्लो चार्ट रो प्रथम ये हला कलम हला एक्सटर्नल स्टिमुलस देखि पारुचो सर आरंभ होइछि एक्सटर्नल स्टिमुलस रु एक्सटर्नल स्टिमुलस हला बाहरे घटुथिबा जे कोनोसी घटना आज्ञा शब्द ठारू आरंभ करी कोनोसी खाद्य खाइबार टेस्ट ठारू आरंभ करी करी कोनोसी सीन देखिबा पर्यंत आखि नाक कान पाटी तमे यूज करूचो सेई जो आसुची तम सेई बाटो देइकरी जो जिंस दैट इज योर एक्सटर्नल स्टिमुलस आज्ञा हैला सेई एक्सटर्नल स्टिमुलस ता प्रथमे आसी पहुंचबो तमरो सेंस ऑर्गन रे माने कर गोटे जिंस देखिलो सेटा आसी आखि रे पहुंचला तेणु सेठी तुमर सेई जो आखि रे पहुंचला परे किछि समय पाई फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड से रहिबो रेटिना रे रहिबो आज्ञा तमे एवं पर्टिकुलरली रेटिना रे जो रुहे सेटा रुहे 1/10 सेकेंड गोटे सेकेंड रो रेटिना रो सेंसरी मेमोरी कैपेसिटी हला 1/10 ऑफ ए सेकेंड गोटे सेकेंड रो 10 भागे सेई जो रिटेंशन तो कहा जाए सेंसरी मेमोरी तमे गोटे इंटरेस्टिंग जिंस मु तुमको कहबी तमे एइटा को जानि परबो ए जो सेंसरी मेमोरी तमर अछि तमे जो टीवी देखुचो सीरियल देखुचो सिनेमा देखुचो तमे तमे जदि तार ओरिजिनल सोर्स को जीवो कोन सेटा तुमको देखि दिया जाउची जदि सिनेमा हॉल को जाइकरी से प्रोजेक्टर पाखरे पहुंची कि तमे कहबो जे हमको कोन देखौचो से देखिला लोको खाली पीस चित्र खंडे खंडे चित्र देखिछ केबे खाली फोटो गुडा को गोटी गोटी के फोटो गुडा को जमा हीरोइन कोठी कंटिन्यूअसली नाचुनी तांका पाखरे किंतु तुमको से गोटी गोटी के पिक्चर स्क्रीन रे पकोउची तमे देखुचो जे से नाचुची स्क्रीन रे केही नाचु नांती स्क्रीन में नाचिले से स्क्रीन छिंडिकी तले पड़ी जीवो जानि परछो ना नहीं आज्ञा किंतु तमे देखुचो जे स्क्रीन ऊपर नाचुची केमति देखुचो हाउ कैन इट बी पॉसिबल 60 केजी रो मनुष्य जने स्क्रीन ऊपर नाचुची से स्क्रीन छिंडी जीवा कथा केमति देखुचो एई जो तमरा आखिर एई जो एडवांटेज हो बा दोष हो तमरो सेंसरी माने रेटिना ऊपर गोटे पिक्चर पडिला परे 1/10 ऑफ ए सेकेंड पर्यंत सेटा रेस्ट नहीं जाए रही जाए से समय से अन्य कौन पिक्चर को अलाउ करे नहीं जो कहा जाए तार टेक्निकल टर्म है फिजियोलॉजिकल निस्टागमस एवं से 1/10 ऑफ ए सेकेंड भितर जदि आउ गोटे पिक्चर ता परे परे ठीक शेष बेलू को आसी पड़गला तुमको लगे जेन सेटा कंटिन्यू कर कारण मानकर तुम शोच हॉस्पिटल रे तुम पाखरे जने तुम बस तमे से ता भीतर जाई बुलिकी आसिलानी तमे उठिला बेलू से बस तमे कौन भाबिबो जे से तमे सोइला समय पर्यंत से बस तेणु दैट इज ए ब्रेन इंटरप्रिटेशन एनीवे एटा हला सेंसरी मेमोरी एवं एइथि पे हमरो आमे जो सिनेमा देखुचु ये देखुचु दैट इज पॉसिबल तापरे सेंसरी मेमोरी रे गोटे प्रोसेसिंग हुए दैट इज कॉल्ड स्क्रीनिंग जेतिकी इंफॉर्मेशन हां स्क्रीनिंग तले गोटे गार मरा होकर फरगटन बिली लिखा जो फरगटन माने जो पार्टा पलैला प्रोसेसिंग होकर सटन आउ जो गुड़ाक रहीगला कान लगिलानी से गुड़ाक नष्ट हो गला आउ से कलक रही मु मनकर 5टा जिनस देखी 2टा जिनस मेमोरी की गला सटर मेमोरी की आउ 3टा से पलैला फरगटन से फरगेटिंग बिली कहगला तापरे सेंसरी मेमोरी रे इनिशियल प्रोसेसिंग सरी गला तापरे गला सटर मेमोरी रे तार बेसिक मेकानिज्म है रिपीटेशन ता साइड रे लिखाई छी रिपीटेशन माने सटर मेमोरी रे अति बेसी गोटे स्टिमुलस सिस्टम गोटे मिनिट पे रही पारिबो आमको गोटे मिनिट भितर काम सारिया को पड़ो जहाँ आमर काम कर
तुमको मन कर कह तुम अध घंटे भितर रोषे सार ଆଜ୍ଞା तेणु तुम तरतर हो सार ଆଜ୍ଞା जदि काम न सरिला तुम कौन कर तुम कह ना मत आउ 20 मिनिट दिंतु मुदेवी सेमती सर्ट टर्म मेमोरी रे जदि प्रोसेसिंग न सरिला इट कैन हैव इट कैन फंक्शन कॉल रिपीटेशन ताको पुणी रिपीट करने आ गोटे फंक्शन दि जाए जो तुम रेस्पॉन्स सर्ट टर्म मेमोरी काम बहुत ऑर्गेनाइज्ड हम कोडिंग इनफॉरमेशन सिस्टमेटाइज हम तापर तार ट्रांसडक्शन हम माने से इनफॉरमेशन टाको गोटे अलग एनर्जी की कन्वर्ट करा हेले से लॉन्ग टर्म मेमोरी की जीव तार एलाबोरेशन हम को इनफॉरमेशन ता कम आछि ताको एलाबोरेट करा हबो मन कर तुम जिनका पांचटा माने बहुत कथा सेटा पढिबो सब तार कोन एलाबोरेशन कोन कोडिंग कोन डिकोडिंग कोन सब सर्ट टर्म मेमोरी काम होई करी देन इट विल गो टू लॉन्ग टर्म मेमोरी एवं लॉन्ग टर्म मेमोरी रे भलो होई करी साइता होई करी रह परीक्षा जेतबेले आसिला काम जेतबेले आसिला सिचुएशन जेतबेले आसिला सेतबेले लॉन्ग टर्म मेमोरी को टणा होई करी आसी सर्ट टर्म मेमोरी की कारण सर्ट टर्म मेमोरी ही काम लागिबो सीधा जाई लॉन्ग टर्म मेमोरी रू परीक्षा दे हेबनी तेणु जो सर्ट टर्म मेमोरी के आसिक काम लगिला से कह जाए रिट्राइवल एटी रिट्राइवल चिन्हटा देनी लॉन्ग टर्म रु सर्ट टर्म को गोटे चिन्ह दब जहाँ कह रिट्राइवल सर ଏଠି हाँ हाँ मझिरे रिट्राइवल रिट्राइवल हला पर तुम ताकू Sir, that is please what show me the picture. है Please show me the picture, sir. Book. ये पिक्चर टा तो भलो हेनी Okay, sir. सुनो Okay. सुनो तुमको गोटे काम मैं कहि दो सुनो तमे पिक्चर टाकू देखिबा पई हेले Sir. एथिरे देखिबा भी दरकार नहीं तमे नेट रे एटकिंसन सेफ्रिन मॉडल Sir, again. नेट रे एटकिंसन सेफ्रिन मॉडल एटकिंसन या तो बहुत बढ़िया पिक्चर नेट रे अछि Sir. एटकिंसन सेफ्रिन मॉडल रो इमेज को पळेबो इमेज Sir. हम पाखे बही नहीं एटकिंसन सेफ्रिन मॉडल ये बही पिक्चर तो से पिक्चर आउरी क्लियर एलाबोरेट Sir. हम बुझे कर हैला नाउ एनी क्वेश्चन फ्रॉम एनीबॉडी आउ कहार कौन क्वेश्चन अछि की हेलो कार किसी प्रश्न नहीं आउ अच्छा हो मु ताले क्लोज करबा पाई कही दी महापात्र बाबू को जे हमर माने रेवेन्सा प्रोफेसर जे की माने चार्ज अछंती इन चार्ज ऑफ द इग्नू सेंटर स्टूडेंट्स Sir, tomorrow there will be class at 10 a.m. tomorrow is it no tomorrow it must not be my class because tomorrow I have some other classes to take Okay, sir. Okay. tomorrow कहार आउ का क्लास थिबो Okay, sir. सर तो हम ऑनलाइन क्लास हेबो कि काली हैं काली हम ऑनलाइन क्लास हेबो कि नहीं मु जानि नि तम पाक मो पाक tomorrow क्लास ताई किछि इन्फॉर्मेशन आसीनी ओके सर जदि भी आसीबो मु डिक्लाइन करबी काहे ना मोर काली आउ गोटे जगह रे ऑनलाइन क्लास अछि ओके इग्नू नु मते आउ जो दिन देबे tomorrow डे आफ्टर tomorrow मोर अछि तापर मु नेबी Sir. पार्ट 2 पढेबी वर्तमान कथा हला तमरो पार्ट 1 पाई बही आसीबो बही संगे तमे गोटे अलगा बही जोटा कि माने +2 लेवल रो इंट्रोडक्टरी साइकोलॉजी बही ताकू कॉम्प्लीमेंट करिवो Sir, author? हैं Sir, को author को ना कौन? ऑथर ओडिशा टेक्स्ट बुक ब्यूरो यूएन दास एंड अदर्स ओडिशा टेक्स्ट बुक ब्यूरो रो +2 लेवल रो गोटे बही अछि जनरल साइकोलॉजी 1 पार्ट 1 ता भितरे बहुत इंटरेस्टिंगली जब तुम सेटा यूज करि पारो न हेले एनसीईआरटी रो पार्ट 1 बही एनसीईआरटी
NCERT, sir. ଆର୍ୟନ ବହି ଆଉ ତା ବି ଯଦି ଦରକାର ପଡିଲା ତମେ ଆଉ ଅଲଗା ବହି ଯଦି ପାରିବା ଆଉ ଟିକେ ଅଲଗା ବହି ହଉ ଆଟକିନସନ ସେଫରିନ୍ ବହି ଅଛି ଆଟକିନସନ ବହି ଅଛି ଆଉ କେତେ ବହି କିନ୍ତୁ ମତେ ଏ ଜିନିଷ ଯେତିକି ଦରକାର ତମର ଷ୍ଟଡି ମ୍ୟାଟେରିଆଲ ପ୍ଲସ୍ ଏଇ ବହି ଏନ ଆଉ କିଛିଟା ଆବଶ୍ୟକ ହେଲେ ନେଟ ରୁ ସପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରିବ Sir. ନେଟ ଇଜ ଏ ଭେରି ଗୁଡ୍ ସୋର୍ସ ହେଲା ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ମ୍ୟାଟର ଇଜ ଓଭର Thank ଫର you, sir. ଟୁଡେ Sir. Thank you, sir. Hello. Anyone there? Hello? Is your class is over or not? Maybe it's over, but no, I think we have to left. I think so. Because there is no class from RC Bhubaneswar or something. All are you from Bhubaneswar? No, I'm from Barampur. Yeah. Actually, I joined on the January section 2020. Yeah, we all are 2020 student, no? January 2020. Yes, yes. So I think Have you get your study material? no. Okay. Actually, I don't get any information about the regional center and all these things because of this network issue. So yesterday means yesterday only I saw this message and I go through this class. It's nice. Tomorrow there is class. We don't know. Let us try tomorrow at 10 a.m. It will be better. Yes. But there is no Class is link. carry on, we will come it. Otherwise, left. Yeah, but there is no link they send it, no? Yes. Okay. I think we can link it in that link with the Google Meet is there, no? Yes. So Please. per day they have to send the link or in the same link only we have to online, go on. Just a minute. I think tomorrow there is no class. It will be on Wednesday because in my calendar it is not showing. Yeah, same thing. On means in my calendar also it's